ЭбелгӀемен чӀаго ругел заманаялъ кӀванагӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гъол нилъее лъикӀалдалъун гурунани, квешалдалъун дугӀа гьабуларелъун рукӀиз. Эбел-инсуца гьабураб дугӀа къабуллъулин абу, лъикӀаб гьабуни, квешаб гьабуни. Вере нуеца, эбел-эмен къварид гьаруге. Нижер русулъ, нижеего бицараб ккола имгӀаласул хъизамалъ мунагьал чурагин жиндир хварай, цо лъикӀай гӀаданалъул вас вукӀуланил гьекъолдулев компаниягун долъул тӀухдаха, дома шипер рукӀуларо тӀухалха. Долъ ахиралда дарман тӀагӀарай чӀужуялъ абунила: «Я Аллагьинха, ганчӀица бетӀер бихъагин дурин», – абун. Нахъасеб къоялъ рухьуе арав чи цо чалижуялъ гамачӀги геберги забун бихъун бетӀерги вачӀанила гъов, хӀалица хвасарлъанила, хвана вахъана, хвана вахъанайилан. Гьелъ эбел-эмен ригъизаризе бегьуларо. БичӀчӀулеб гури? ГӀаксалда эбел-эмен тӀаме лъикӀаб дугӀа гьабиз. ГӀемерисеб жакъа проблема букӀула гьаниб кив жаниб? Ахир абун. ЧӀужу, нус, эбел. Эбела театр. Гурищха? Кино буго гьанже. Гьагъаб киноялда жанир роль гьав Хучбарида хӀазе лъангутӀиялъ гъоб театр сверула цӀадул дункӀинибех. Гьав Хучбарида лъангутӀиялъ. Гьав Хучбар рукӀула цо гӀин эбелалъ цӀан, цо гӀин якьадалъ цӀан, чӀужуялъ бетӀер бухулев цевесанги. Гьебмаха гӀадаллъара гъоб чахъдаса гьарула гьаго-гьагал жалх. Кинха рукъ нухда бачизе ккол? Неца кидаго абула чӀужу ячарав чиясда, дуе лъабго зурма къварагӀулин. Щиб зурмайин абула гъос? Цо зурма эбелалъе пвез. Нилъеда бихьула Индиялъул гӀадамаз гадюкаби гьарула, пун-пун зурма гадин букьу-букьухъе кьурданхъизе гьарулагури. Гадюкаха. Гъоб ккола гъов живго чиясул вежаве лъечӀулъи. Гурищха, гъов кӀакӀав кӀилал, магӀрухъал кӀакӀайилан, дуда гӀадан гьечӀулъих. ТӀоцебесего эбелалъе пвелеб. Ще, эбел-инсуда уффин абейин абун гьечӀелъул Къуръаналъ жаниб. ХӀурмат гьабейилан мун. Эбел, эбелалъе кьеле сайгъат. КӀиабиле якьадалъул гьабила хӀурмат, ще, вацас, имгӀалас, бищун гӀагарав гьудул-гьалмагъас, муцӀалъ бачизе асухъе машин кьолареб маха копейкагицин. 15, 16, 20 сон базегӀан гӀезегав нияс гӀурмиялъ хъулухъ гьабизе кьуре якьад, хъванани какичури биххуларе, дойги магӀида ян тейилан хъван бугеби? ГьечӀелъидалха, долъулги хӀурмат гьабизе ккол. КӀиабиле якьадалъе пвела. Машаллаха. Эбелгу эбел абила дола эбел гьечӀеб бакӀал. БичӀчӀанищ дуда? Цинги эбелгу эбел абух. Цинги эбелалъе бусила жинца кьун гӀарацги. Бахилавги вукӀиз бегьуларо, къарумав чиясулги жо билълъуларо. Эбелалъе русана квацӀи тӀугьдузул, дой якьадалъха дуе гьеб битӀараб мун кӀодо абун. Якьадалъеги бусила, валла, эбелалъ инсуца кӀалиб лъин ккунги цулеб буха, дуца яс дие кьураб куцги гӀемер хъалиналги тӀалаб гьаричӀого, магьарабазул хӀалги гьабичӀого, валла, дуе битӀана сайгъатилан жинцаго бусун кьуна дозие. Гьеб хъизанги гъизайз белищха, гъой гъизайниги хинкӀал релъичӀел кьулел, релъичӀел кьураб махалъ цинги язва желудок ккулеб, язва желудок ккараб махалъ гӀемерал проблемаби рукӀулел, хъизамалъеги бицана цинги, гурищха, цо лъикӀал къисаби рицун гъойги гьаюна кьурулъ гьавде кӀанцӀизе хӀадурай киниги имам Шамилияц, цинги Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабе, ахӀуго хӀал СагӀудие кӀанцӀизе кӀанцӀарай киниги хӀадурелъун гъойги гьаюн. Гьеб мах гьеб рукъал жан проблема букӀули? Гьеб рукъал жан проблема букӀуларо, вацал. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги, нилъеца рукъ гьедин гӀуцӀизех. Гьеб маха нужер рукъу жани проблема бугев чи, цинги букьарав вачӀа нижехъ гьеб куцалъ гьеб гӀуцӀун бугун. Гьедин бараб фундаменталда мина кьватӀулар. Амма савгухӀда минаги бан вачӀулев вугев, цинги модабазул халги гьабун, минивкабазухъ рукьиги гьабун, бакъ-баккараб махалъ руали каки бан, гурищха, агӀузу бахъизе кӀучун, щетӀабаз анцӀу бакӀалаги ха бетӀер сверизан вачӀулев дибирасухъе 100 батӀиял проблемабаз бице, гӀемерал дозухъ гӀемер лъараб маха дибирасулги ццимахъ рузман къоялъ дибирасги букӀула жамагӀаталде бабан бачулев. Осдаги гӀайиб щи гъоги маххул гурулъи долгухъ. Гури бугевха. РачӀа нилъ берцинго рукӀиз.